programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Nihon de wa 生活の流れがとても速く、長時間労働や満員電車の中で、たとえ多くの人に囲まれていても迷ってしまったり、孤独を感じやすくなります。どの国にも共通していることですが、過重労働やストレス、孤独、そして誰にも話を聞いてもらえないという思いを静かに抱えて生きている人たちがいます。都会の喧騒の中でより大きな目的を見出した東京に一人の若者がいました。これは稲勝也さんの物語です。稲勝也さんは33歳で現在日本に住んでいます。私は1992年東京の練馬区で生まれました。私の父は日本人、そして母はフィリピン人であります。そして生まれてから私は無宗教です。特に何かに所属したことはなかったです。母親と父親が離婚をして、そのまま2000年ですね。2000年の時に父親から逃げるようにフィリピンに移住しました。勝也さんとお母さんは祖母と一緒にマリキナ市コンセプションで暮らしていました。そうですね、私の当時の夢はとにかくシングルマザーだった母親を助けるためにたくさん稼いで、安定した人生を歩みたいというのが目標でした。幼い頃の勝也さんには夢がありましたが、その道のりは決して平坦ではありませんでした。タガログ語も英語も分からなかったため、どのように自分の気持ちを周りに表現したらいいか全く分かりませんでした。例えば喉が渇いたとかお腹が空いたとか、そういったこともさえも伝えるのができなくて、言葉が分からないため、まず先生が何を言っているのかが分からなかったです。そして言葉がなかなか発せないためコミュニケーションが取れず、最初は友達を作るのも大変でした。毎日日本に帰りたいと泣いていました。なのでしっかりとこれじゃダメだと思い、毎日辞書を持って辞書を毎日読んでました。そして1年ぐらい2年ぐらい経つと徐々にタガログ語英語ができるようになり、少しずつ自信が持つことができ、おかげさまで高校を卒業することができました。この時期に勝也さんはキリストの教会に紹介されました。数年が経った後、キリストの教会の教義を受けて、そのまま洗礼を受け、イギリシャにキリストに入信しました。しかしもう卒業まで行くと、もう自分のコミュニティを持つことになりましたし、今まで通ってたその小学校の友達もいますし、高校になった新しい友達もいます。そして親戚とも仲良くなって、もう私は日本には帰んなくていいと思いました。もうこれからはもうフィリピンで暮らしていくんだともう決心を決めました。勝也さんはフィリピンに滞在し続けることを望んでいましたが、書類手続きの問題により日本へ戻らざるを得ませんでした。
泣く泣く、日本に帰ることを決断しました。その時は19歳でしたので、そこで働いて家族を助けなきゃいけないと思い決心しました。コンビニエンスストアで働くことを、アルバイトすることを決めました。2年後、勝也さんはいとこに誘われ、群馬県へ移り住みました。そこで工場で働くようになります。なので、そうですね、みんなただ働いた後にまた家に帰って寝る。で、また翌日起きて、また働いて、また寝るっていう、そのようなサイクルしかなかったので、もう朝から晩までですね、残業は当たり前ですね。なので、家に帰っても寝るのがもう本当に何時間ぐらいしかなくて、数時間ぐらいしかなくて、また翌日仕事だとか思うと、不安になったりとか、眠れない夜もたくさんありました。そんな中、それでもフィリピンに残した家族のためですね、シングルマザーですね、少しでも助けになったらなと思い、必死に働きました。日本ではニュースで長時間労働やうつ病、孤立などの社会問題がよく取り上げられます。こうした状況に対処するために、人々は大抵飲酒やその他の悪臭に頼り、それが困難な時期を乗り越える助けになると信じています。でもこんな中、私はそのようにはならなかったです。なぜなら私はキリストの教会のメンバーであり、そして毎週礼拝奉仕に参加して、そこでいろんな神の御言葉を聞き、希望を持っているからです。Ang sabi sa atin ng Biblia, kinakailangan anya, alalahanin natin, isa puso, yun anyang mga leksyon na tinanggap natin na ating narinig. Saan ba natin narinig yung mga leksyon na naroon ng mga salita ng Diyos na itinuturo sa atin mga kapatid? Saan natin narinig yun? Sa pagsamba po. Sa pagsamba, katulad ng ginagawa natin ngayon. Ang sabi sa atin, dapat talikuran na natin yung mga pag-uugaling hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya ngayon ang lagi nating ikinakampanya sa iglesia, di po ba? Yung puspusang pagbabagong buhay. Kasi yan ang kailangan na maging uri at katangian natin para tayo makatiyak ng kaligtasan sa araw ng paghukom. Alam niyo, hindi masamang gumamit ng social media. Di masamang maghanap ng mga kailangan mong malaman sa internet. Pero dapat matalino tayo na kapag yung ating nababasa, yung ating nakikita ay hindi na ayon sa doktrina, sa leksyon, sa aral ng ating Panginoong Diyos na itinuro sa atin, huwag na natin yung pansinin. Kasi malalagay tayo sa alanganin. Lalo na sa panahong ito na napakalapit na ng araw ng ating kaligtasan. Kaya nga tayo tinuturoan ng ganito sapagkat ang gusto ng ating Panginoong Diyos, maligtas tayo. Huwag masayang itong ating kahalalan. 日々生活している中でですね、仕事をしている中でもフィリピン人の一緒にいる仕事仲間とか、他の他国の方でも日本語が話せない方がたくさんいました。そして会社の方針とかを
その方々に説明する時、上司たちはとても困っている時がたくさんありました。なので私が代わりに通訳しますよというふうに手を挙げて、ちゃんとした職に就くことができるようになりまして、しっかりとその稼ぎも良くなったため、家族にも手伝うことができますし、貯金などもできるようになり、やっと夢見た安定した、そしてその通訳の仕事を個人の仕事だけではなくですね、キリストの教会の中でも使えていることにとても幸せを感じています。なぜならこの通訳という才能を通して子どもの礼拝の子どもたちと、接することができたからです。フィリピンのそのタガロ語もわからない、英語もわからない子どもたちに届けることができているのが何よりも一番の幸せでした。Yan ang sinasabi sa atin ng Biblia. Sa Diyos natin, hanapin yung kasiyahang nating ninanasa. Sapagkat pagka sa Diyos tayo lumapit, sa Diyos tayo nagtiwala, nanalig, ibibigay niya yung lahat ng talagang ninanais ng ating puso. Kaya nga ipagkatiwala mo anya ang iyong buhay kanino? Sa Panginoon. Isipin niyo, mga kapatid, bakit hanggang ngayon narito pa kayo sa iglesia? Wala ba kayong pinagdaan ng pagsubok? Wala ba kayong pinagdaan ng mabigat na suliranin? Hindi ba kayo nagkaroon ng karamdaman? Pero bakit hanggang ngayon narito kayo? Ang unang ginawa ninyo, tiyak, nanalangin kayo sa Diyos. Nakiusap kayo sa Kanya. Kaya ito pa tayo. May buhay, may lakas. Nakapaglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Huwag nating bitawan yun. Sapagkat kakaunting panahon na lang, darating na ang ating Panginoong Sukristo para ipagkaloob ang kaligtasang pangako ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya, makapagtitiis naman tayo. Hindi naman tayo magiging kawawa. Sapagkat ang Panginoong Diyos laging gagabay, laging tutulong sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Bigyan lamang natin siya ng kasiyahan kung papaanong ang isang magulang pagka nasiyahan dun sa kanyang anak, kahit hindi humiling, pinagkakalooban ng kailangan ng anak. Lalo na ang Panginoong Diyos. Ganon ang gagawin niya sa atin at higit pa. saらにもう一つの祝福が勝也さんに訪れました。彼は結婚し、妻と共に子供にも恵まれました。しかしその後、勝也さんの人生に新たな試練が訪れました。いろんな症状が出てきました。めまいとか痛みとか息切れとかですね、立ちくらみとか。ただですね、その1月の上旬のある日にですね、保育園に着いて息子を2階の部屋まで届けようとした時ですね、本当にゆっくり階段を上っているのに息切れが激しくてですね、胸が痛んだんですね。なのでこれはちょっともうやばいのかなと思いまして、そこで、病院に行くことを決断しました。そしてまず病院に行って、血液検査をしましょうというふうに言われました。その日は金曜日でして、緊急入院しなさいというふうに先生に言われました。しかし私はまず教会でオイルを塗ってもらいたいと、あと礼拝に出たいと言い、先生にすみません、入院は礼拝の後の月曜日にしてくださいというふうに強くお願いしました。その時は命に関わることがあるかもしれないから
今すぐ入院しなさいと言われましたが、それでも私は入院することを先送りにすることを決断しました。神様はそのしもべに絶対に悪いことをしないと信じているから、どのようなことが起きてもそれは神様の御心です。それに従えば絶対に神様は私たちを助けてくださると深く今も信じています。Ang sabi sa atin ng Biblia, huwag natin maging konklusyon yan na kapag ka talagang mahirap ang ating nasasagupa, walang ginagawa o walang gagawin ng ating Panginoong Diyos. Sa pakatwid, pagka tayo nanalig sa Diyos, di tayo humiwalay. Ano man ang ating nasagupa, lalo tayong karapat-dapat sa espiritual na proseso ng pagpapadalisay. Katulad ng nangyari sa ating Panginoong Kristo. Kasi nanindigan siya, kahit na gaano katindi yung kanyang naranasan sa kanyang buhay, di sa tumalikod sa Diyos. Yun din ang gawin natin. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Manindigan tayo sa katotohanan, huwag tayong hihiwalay sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat tandaan ninyo, ang Diyos hindi natutulog, hindi nagpapabaya, lagi siyang nakamasid sa atin. Hindi tayo mabibigo sa kanyang pagtulong sa atin. Basta nakita niyang totohanan ang ating pananampalataya. Hindi natin binibitawan ang ating kahalalan. Hindi tayo tumatalikod sa kanyang mga kalooban. Paglapit natin sa kanya, madaling-madali nating matatamo ang kanyang mga pagpapala. 礼拝の後、勝也さんは入院し、一連の検査を受けることになりました。その結果ですね、腎不全だというふうに言われました。急性腎不全です。原因はわからないということです。どんなにそのライフスタイルが良くなくても、この年齢で腎不全になるのは説明ができないというふうに言われました。その状況のため、勝也さんは仕事を辞めざるを得ませんでした。これまで懸命に働いてきた仕事を失ったのです。それでもこの大きな試練の中で勝也さんは一つのことを選びました。特に心が弱く感じられる時に神により強くしがみつくことです。勝也さんの物語はここでは終わりません。病の中でも彼は教会の務めを果たし続けました。毎日お祈りを捧げました。そして入院していても横田支部のためにもし通訳が必要なら病室から通訳とかをしていた時もあります。一層神様に近づこうと毎日頑張りました。お祈りの内容は、神様どうか私が諦めないように力をつけてください。まだ子供が小さいです。まだ一人にさせたくはありません。妻も私も両親が揃って子供を育てたいですと一生懸命お祈りをしました。なので病気が治らなくてもいい、ただ力をくださいと。Ang sabi sa atin magtiwala tayo sa Panginoong Diyos sa lahat ng panahon. Pagka tayo nagtiwala sa Diyos sa lahat ng panahon, ipinahayag natin sa Kanyang lahat ng matitinding hangarin natin. Siya lamang ang tanging makatutulong sa atin, mga kapatid. Mga kapatid, hindi tayo dapat sumuko sapagkat ang Diyos natin hindi susuko para sa atin. Ibibigay niya sa atin ang ating kailangan. Makita lang niya na tayo totohanan sa ating ginagawang paglilingkod sa Kanya. Di natin binibitawan ang ating kahalalan. そのおかげというか、そのように続けて神様に仕えてきたので、おそらく神様の憐れみで今もなおこうやってしっかりと任務を続けることができています。
本来であれば入院した1月からですね、もう透析を始めなさいと先生に言われました。しかし、今でも透析を始めずに済んでいます。毎月病院に通っているんですけれども、先生には奇跡だと言われています。で今は回復するために専念をしています。しかし日本のそのいろんな制度を使って今も、日々を乗り越えることができています。神の恵みによって母親も現在日本におり、キリストの教会での奉仕に積極的に取り組みながら仕事にも従事しています。私は今も横田支部では第2のヘッドディーコン、そして子どもの礼拝の先生をしております。教区では教区全体の子どもの礼拝の会長も務めています。今もなお妻は横田支部で聖歌隊をやっております。これからももっと重い試練があるかもしれません。私が想像できない問題が私の前に立ちはだかるかもしれません。でもそれでも私は怖くはありません。もう準備はできています。何があろうとも神様を頼って神様に仕えることはやめません。Mula po sa lahat ng mga ministro at mga manggagawa at sa aming mga may bahay dito po sa distrito ng Tres Marias City, Cavite, kami po ay buong kagalakan at buong pusong bumabati sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, sa ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Angelo Iradio V. Manalo, at sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo sa pagsapit ng ika-112 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Mula po sa lokal ng Paradahan, Mula po sa lokal ng Bagtas, mula po sa lokal ng Halayhay, mula po sa lokal ng Amaya, Mula po sa lokal ng Asis, Mula po sa lokal ng Kalumpang Lehos, mula po sa lokal ng Pangil, mula po sa lokal ng Daine, mula po sa lokal ng Marahan, mula po sa lokal ng Bangkaan, mula po sa lokal ng Lindang, mula po sa lokal ng Hugo Perez, mula po sa lokal ng Malulod, mula po sa lokal ng Medavista, mula po sa lokal ng JF Land Rosario, mula po sa lokal ng Mahabang Kahoy, mula po sa lokal ng Sinaliw, mula po sa lokal ng Alfonso, Mula po sa lahat ng mga may tungkulin at sa lahat ng mga kapatid dito po sa lokal ng Tres Marias City, Cavite, kami po ay buong puso at buong galang na bumabati sa lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo na Happy 112th Anniversary po!
una kong pasok dito, sobrang laki pala sa loob, tsaka maliwalas. Hindi ko siya ini-expect kasi ang ini-expect ko, museum, makaluma, ganun. Nagagampanan niya yung pagiging contemporary at the look and feel. Pero at most, makikita mo pa rin yung modernity niya. Yung museo itself ay simbolo ng Mihoras. So anong ibig sabihin nito? Yung mga unang museo kasi, may limitations on knowledge and so on and so forth. So yung mga sinaunang museo, simple lang. Pero hindi po pwede na sa mga susunod na henerasyon, sa henerasyon ngayon, nagkaroon pa rin ang itsura ng museo mo. Hanapan ka ngayon ng mga tao. Asan na ngayon yung mga technological advances natin? Kami po ng mga ministro at mga manggagawa, kasama po ng aming pamilya at lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid dito po sa distrito ng Santa Rosa City, Laguna, ay masayang-masaya po na bumabati sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo, lalo na po sa pinakamamahal naming tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, at maging sa pangalawang tagapamahala, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Happy 112th anniversary po! Happy 112th anniversary po! Happy 112th anniversary po! INC Radio Japan へようこそ。せーの。INC ラジオジャパンへようこそ。せーの。INC ラジオジャパンへようこそ。
bringing you closer to life in Japan. From now on, you will not only hear us on INC Radio, but you'll also be able to watch us on INC TV. So welcome po to Japan Culture and Travel! From the District of Greater Toronto, Canada, we would like to greet the brethren throughout the world. Happy 112th anniversary! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Para sa ating headlines, bago gusaling sambahan ng lokal ng San Roque, disita ng Lawag City, Ilocos Norte, itinalaga na sa Panginoong Diyos. At matagumpay na pagbabautismo na isagawa sa mga distrito eklesyastiko ng Rodriguez at Rosales, Pangasinan. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagligtas. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Para sa mga detalye ng ating mga balita, itinalaga na sa Panginoon Diyos ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng San Roque, distrito eklesyastiko ng Lawag City, Ilocos Norte. Kahayag nito ng patuloy na mabilis sa paglago ng masinop na pangasiwa sa pananalapi ng Iglesia ni Cristo. Magbabalita si kapatid na Frazel Sahagon. Isang napakalaking biyayang espiritual